What up, it's your boy LBK Sunfield, you know what it is. We're back again with another bang, you know what it is. It's again, it's we are back in all about the ball. So this week I just decided to do it another way, you know what I mean. So my guy here from Venda and he had just dropped a song called Monari. So I just want us check to react on this and see what is going on, you know what I mean. But let's check it out. Yeah. Ah. Zwi tou vha necessary uri ndi vhe ndi khou tafula vhanzhi ndi khou tamba zwi tou vha necessary hezwo. Ah, ri vhe serious. Ndari munna lili, munna lili, ndari munna lili, munna lili. First of all, the chorus is weak, bro. Like, munna, only that, ah, ri khou zwi pfesesa uri munna khou lila mara ri khou ri tsinga uri why munna a si khou lila. Even today, I was still talking about Nistasha Dorobo. Ah, let's move on, guys. Yellow. Ah, ri ambe nga zwiṅwe zwithu zwiswa. Not uri ri khou amba nga Stasha Dorobo. Nṋe ḓivha Stasha Dorobo ri a zwi ḓivha ndi kale no vha Stasha Dorobo. A ri move on. Ifara nda ivala sa mapholisa upfi yellow owa kha nṋe ndi ḓamu nda khoḽa mutshelo sa Eva na Adamu just wanna rap uri ndi vhafhise zwikili wanga muzika wa ḓifha u na zwikili a ri tonge ndo ḽiṅwala ndi gigili. Ni khou zwi vhona zwine ra khou amba ngazwo. Why tshifhinga tshoṱhe a tshi ḓo ṱwa a khou amba nga uri tonga zwiṅwe zwithu zwa kale zwo iteaho kale. Hai vhana vhashu yellow a ri move on. If ro vha ri hone hanefho zwi tshi khou itea izwo zwithu a ri tonge zwi tshi itea musi ri tonge ndi tshi ṅwalwa a thi zwo itea ngei Manaledzi a zwi zwone kana gigini ḽani I think yo vhuya hu si tonga ndi khou tou kola vhathu TB but so ndi zwiṅwe zwithu zwa zwithu zwine yellow u khou tea u ṱola move on if nda ri ndo move kha zwithu zwa zwithu ndi kale ri no amba nga zwa amba nga zwithu zwa I think zwa 2018 or 2019 heiḽa track musi a ri tonga i tshi khou bva musi I think like there was a conflict between and yellow and CO and gigigini ra vha ya vha yone it was a pass down like so sort of vibe nyana so so why yellow akati amba zwa zwithu ngori ndi zwithu zwa kale blank ndi zwa kale hezwiḽa zwithu a move on mfowethu a move on arali nga zwiṅwe zwithu zwezwo zwine a ri zwi ḓivhi zwi ḓo ri mangadza every time ḓo ṱwa khou ri vhudza tshithu tshithihi a ri kone u ita nga tshithu tshithihi. Wanga muzika ndo ita dzi thousand but vele mfethu ndi kale a khou dzula mfethu a si kanzhi tshi pfha u tshi pfhi hu na zwiṱori zwa uri o buka o performa a si khou badeliwa uri mini mara u na dzi gigi for sure I know uri hu na dzi gigi dzine a vha khou dzi ita for booking and feature for feature ya vele mfethu a khou amba nga tshi ri ita dzi thousand nga muzika ya vele ndi kale a khou ita musi a tshi wina star of the town o wina 10k ndi kale a khou zwi ita ya. Basokoto vhala I've been here ndi kha ḓimba kharakara Android ndi muvhudze ndi mukavhara. Oh, okay, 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 okay. Ndi khou zwi vhona zwo zwi kha hezwo tshi ri ndi I've been here ndi khou imba kharakara. Kharakara was produced by Android Beats. So that's why I said after that line you say Android ndi mukavhara. So he's talking about uri ndi kale ndi khou phusha and ndo ita na ini kharakara inoni track na nṋe i ngavha yo ndzhenisa kha but I feel like yellow kharakara was the first track to even like because of I think Karakara came before the dancer na one, you know what I mean? So I feel like yeah, it's at that time wo wone u khou thoma u vhonela spotlight tshavho even na Android that time wo wone vha khou thoma, you know what I mean? Mara levels, bro, if we're gonna compare yellow and Android, even though we can't compare them because one is beat maker and then he can rap, even though he can rap, but he can't, he's not good at rapping. A good khou rap u fhira musi a tshi khou ita mina a tshi khou imba yo a tshi khou ita dzi beat, but I don't know. Mara yellow a tshi amba uri ndi zwine mukavha a ri zwi feel because of level dzine vha vha khadzo right now, even though vhathu vha tshi khou ḓo ya phanḓa but muṅwe u kha, you know what I mean, muṅwe u fhasi muṅwe u nṱha nyana. Bva khou kha luṅwe ana ratsha Air ni mu vhudze tsha ambara ndo siela vho tshidoshi mipama. Oh, ngori there's, I think there is an unreleased song ine khou bva ine Android audio nthu ndi ya ratsha audio ya yellow khayo kana uri Air Force mini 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 is talking about like the Air Force, so it's yellow pfi wo ambara yone ine ya vha fake. We don't know, but na when they fight ne vha thoma uri vhudza zwiphiri zwe ra vha sa zwi ḓivhi kha zwi vho pfi vha vha khou ambara Air Force ya yellow asi nṋe ndi Android. So that was the first verse. Bro, like the bars is weak, flow lyrically. Nah, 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 nah. First week, first verse, nah, I'm rating it like 7 out of 10. First verse, you know, you must pull up your socks, my nigga. Ukobva kuṅwala, ukobva kuṅwala ṅwana mukala kha ri ṅwala, kha ri shumise pen, kha ri shumise pen, pen i khou tea u shuma. Let's get to rap thingo ḓo tamba ndo pfopfi u no vho repa nga Tshivenḓa. That's nice, let's hope wango lenga. I'm here to take my crown thingo ḓo senga vha vho imba mapiano vhe nda themba ndi na ya thuba ino fhisa sa lusi. U khou vhudza nnyi a tshi ri vha vho imba mapiano vhe nda themba? Kha ri vha sedze ndi vhofhio vhane vha khou imba mapiano, because first of all Mizo ri nga si ri khou imba piano, Mizo u kha zwawe. Then there is JR Player, there is the Racha, then yeah, I think like u khou amba nga kha muthu muthihi kha vhavhili, kha Racha na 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 JR Player. Maybe he's talking about one, but I feel like anga vha khou amba na JR Player because I don't know the relationship between them, but I feel like unga ri khou amba JR Player because of JR Player has been more consistent kha ifemini kha amapiano, but I feel like he's talking about it. I feel like he's talking about Racha, JR Player. This line directly to JR Player. Ifa ati godo ndi star makole ndi apenyisa kha game. Ey ndi nga itsima nda ifungo sina notice sa. Why vha murapi vha Venḓa vha tshi funa u dzula vha khou sokou amba uri vha tsima mini vha funga mini? A no nga tsima funga ma zwo balelwa khou fhela. Muḓagasi khonani kha tshibogisi godo ḽa vhowe ḽi vho imba nga mapfene ḽa popa. Hau u khou nyanga u bifa nga ḓigodo uri a kone u duma ngori a kone u vhuya ngei mini. Ha ndi ḓigodo a thi khuli ngori ndo vhona na post ndi tshi ri ndi ri zwibifi ndi ri zwibifi zwa vhoiwe mini mini. There is a post later I did the god last night, like ndo i vhona and post that's like yellow the the god I won't think you will reply. Kondi anibudza nga sifeme ḽo ḓaḓa badi ḽi khou pengiswa nga fene. Enda ri munna lili. Chat, you see zwine ndi khou amba ndi tshi ri verses dza Damani like there's no rap here. It's mumbling. It's not ha khou bvela khagala u khou dzhena ḓakani a bvele khagala ri muvhone yellow uri u khou ri mini muthu u ambe zwine a khou nyanga because of yellow na vhuṅwe vhuthada uri track dzoṱhe dzine dza vha dzo maketiwa dza ahuna na track na nthihi ine a imba zwithu zwo pfala u imba zwithu zwo fadalala a thi pfesesi why u na tshi ita zwithu zwa so tshifhinga tshoṱhe track ya maketiwa ine u imba zwo fadalala a pfhi zwo fadalala zwe ndi zwi khou thetshelesa zwezwi ah yellow come on man. Munna lili andari munna lili munna lili andari munna lili. Ono music video u badela vhugai u tou sumbedza unga no itiwa free because unga ndi one take music video but because wo dzhiwa fhethu huthihi fhedzi but ri ḓo zwi ita ndi yellow a nyagi u badela. Munna lili andari munna lili munna lili. Oh, zwo dzhiwa kha Fejo Visuals and no dzhiwa music video no but tshithu tshine tshi khou ḓo ntakadza kha ndi tsha uri mini wa humbula uri a tshi dropa single a tshi dropa na music video same time ndi zwithu zwine zwa zwi khou ṱoḓea ndi zwithu zwine zwi khou leka even Kha dzi dza hafhanoni kha but I feel like if ra nga thoma u wana zwa so dzi artist dzi vho thoma u bvisa music video nga vhunzhi nyana pfala nyana uri hu na progress nyana ine ya khou ya phanḓa a ri tsha sokou release dzi track fhedzi mara Yellow o disappoint. I feel like rating track yoṱhe ndi nga i rate 6.5 out of 10, ndi i rate 6.5 because hu na zwithu zwinzhi zwine we expecting uri u ḓo amba dzi bars dzawe dzi ḓovha dzi khou hula. It's not growing, it's not elevating, it's going backwards. Why? It's supposed to be growing. Dzi bars dzawe dzi fanela u vha dzi khou make sense more lyrically u sumbedzisa uri even him o hula musically mara a zwi khou pfala hezwo zwithu zwoṱhe. And I feel like that it is what he did best and you must just listen to it, but I feel like nah, this is work, bro. But I love you, Yellow is my bro. Sure, shout out, you know what it is. It's Luciano Philly LBK, you know what to do. You better like and check out the next video. Shout out, boom.